Сагаалганай түрүүшын үдэр заншалта болоһон уулзалга дээрэ уласай засаг зургаанай түлөөлэгшэд ерэжэ, ажаһуугшадые Сагаан һараар амаршалдаг юм. Концертын урда тээ фойе соо үзэсхэлэн эмхидхэгдээ. Буряад арадай нааданда хабаадаха дуратайшуул хаба шадаяа туршалсаа. Удаань зүжэглэмэл концерт эхилээ. Буряадай толгойлогшо Алексей Цыденов Сагаалганаар амаршалга хэлэбэ. Аба эжы, үхибүүд, хүлөөлэнхэй, удаан жаргалтай байг. Ажал бүтэжэ, хүдөө урагшатай бэгты. Сагаан һараар, Сагаан һараар! Сагаалганай һайндэртэ зорюулагдаһан баяр ёһололдо хабаадагша ноёд һайд арад зониие Сагаан һараар амаршалба. 2002 ондо тушаал толгойн зорилгонуудые табиһан байна. Энэ асуудалые түрүүн шиидхэхэ хэрэгтэй. Манай Буряад уласай һарбалхан түлөө, арад зоной байра байжа хэжэрүүлхэ түлөө үшөө эдэбхитэйгээр хүдэлхэ хэрэгтэй. Энэ хуу табяатай зорилгонуудые һайнаар шиидхэхэбди, би найданаб. Хүндэтэ манай нүхэдүүд, үшөө дахин Сагаалганаар амаршалнаб. Уласай арадай уран бэлигэй хүгжэлтэдэ горитой хубитаяа оруулһан зондо гүрэнэй шангууд барюулагдаа. Мүн тиихэдэ «Буряад арадай урда аша габьяагай түлөө» гэһэн медаляар «Булжамуур» гэһэн жэшээтэ арадай ансамблиин хүтэлбэрилэгшэ Людмила Овчинникова, модоор һиилэдэг уран бүтээлшэн Бадма-Доржо Тэгшеев, тиихэдэ Буряадай үндэр наһатайшуулай зүблэлэй гэшүүн Виктор Таханов гэгшэд шагнагдаа. Гүрэнэй шанда хүртэгшэдые халуун альга ташалгаар амаршалһан байна. Баяр ёһолой һүүлээр һайндэрэй концерт харуулагдажа, мэдээжэ дуушад, коллективууд аялга дуугаа, хатар наадаяа дэлгээбэ. Энэ минии өөрымни, энэ хүрмэ гэхэнь хадахинайниие хадам эжымни оёжо үгэһэн. Энэ дотоохинь дэгэл малгайемни өөрым эгэшэ абажаам оёжо үгэһэн. Даа, бидэ мүнөө Буряад улас Улаан-Үдэ ерэһэнһээ хойшо үмдэхэ газарнайшье ехэ хомор. Нютагтаа байхадаа ехэ үбэл болоходо үмдэдэг һэмди. Даа, үдэр тутамай амидаралай дунда хуу буряад хубсаһа үмдөөд ябадаг лэ даа манай нютагта. Шэнэхээн буряадууд. Хүдөө газаа малда ябана ха юм даа. Тиихэдээ хуу дулаанаар үһэтэй, һайн үбэлэйнгөө хубсаһа хуу үмдөөд лэ ябадаг. Үбэлэй хубсаһан гээшэ даа, энэ хуу энэ арһан иимэ дотортой ха юм даа. Энэ арһаар тиихэдэ үшөө юугээр эдеэдэг? Эдеэтэйхинь одоо тугалай шарһаар хэдэг, ямаанай шарһаар даха гэжэ үмдэдэг. Тиигээд элдэбын хүрмэ хуу үмдэдэг лэ даа. Монголой «Нюанс» бүлгэм, тиихэдэ Москва хотоһоо Намгар Лхасаранова гэгшэд ерэжэ, Сагаан һараар Буряадай ажаһуугшадые гоё дуунуудаараа баярлуулһан байна.